ပရိမိတဇာလသုတ်တော် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati ghijjakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena aggiddisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena niritimadisena yakkhena pacchimadisena yakkhena pūrabadisena yakkhena uttaradisena yakkhena isānadisena yakkhena samuddadisena yakkhena ākāsadisena yakkhena bhummadisena yakkhena appamāyo buddho appamāyo dhammo appamāyo saṅgho bhayassantaṃ mahāmoggallānaṃ. Yathā yathā āpādakā yathā yathā dvipādā yathā yathā catuppādā yathā yathā bahuppādā pādā antaṃ ūru antaṃ cakkhu antaṃ mukha antaṃ jivhā antaṃ. Namo buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu sabbadevatāya. Imassa parimitazālassa tejena imasmiṃ āpagataṃ sarīre ye keci upaddavā ānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nagare imasmiṃ gehe sabbasattarū vinassantu sabbe upaddavā vinassantūti. Parimitazālasuttaṃ niṭṭhitaṃ.